O Apo, pinaraburam didagam, pinarangay mo ang amin ti Israel. Pinagbaaw mo iti namin pinsan ti pungtot,
ken ungit mo kadakwada. O Diyos, ang mangisalakan kada kami, lipatam ka din tiguram, katalyawan na kami. Agnanayon ka di, akapong tutan na kami, dinto ka di agpatinggan iti ungit mo. Papigsahan na kami at at taom, kat idaydayaw da kanto. Iparang mo kada kami, tidi agbalbal yung ayat mo. O Apo, tulungan na kami tapno may salakan na kami. Dengdenggak ti sasawan ti Apo a Dios, ikarina nga itad tinal na kadatayo at taon na, no di tayo sublyan, dagiti minamaag nga aramid tayo. Pudno at si sasagana amang ngisalakan kadagiti agraem ken kuanak, ket agtalan na edto, ti dayag na iti daga tayo. Agmay santo sa jay tayat, kan ti kinapudno, kat agtipon to ti kinilentag, kan ti kapya. Agpangaton to ti kinapudno ti tao manipod dito'y daga. Ket ti kinalinteg ti Diyos, tumannawag to manipod ti langit. Parabura na tayo ti Apo, kat umadonto ti apit iti daga tayo. Magnantot ti kinalinteg iti sangwanan ti Apo, ket isagana na iti dalan ti apagnaan na. Ayawan tayo ti ari ti gloria, kantan ti dakal na ayat na, isip kalasakan mangikanawa, kanyakan daeg mangbubungken wana, alwat muwawan makayap kas, sa inuman na damasarak, rabal dagiti manpantay ken dayak, hindi tudukan linaw ay bardak, basta tapok na lapit kamunay, sikat katalag, di ka magkurang, ingat hirot na asim na hindaklan, na mars magayab ken mangisalakan. Diyos na mami, ayat mo dakal, kantanda ka dagiti anghel, da kami aparswa at kanta kamat, mundo apan nagdayawin kam ited. Kumararag tayo. Apo, agyaman kam kadito yung aldaw, ket ikan na kam kaditi, ikan na kam kadi Apo iti kinakapya iti panagpanpanunot Apo. Ikan na kam met Apo iti wisdom, dapnon maawatan mi dagiti sasao nga ingkam manin mangigan manipod kani pastor Apo. Apo, agyaman kam kadagiti blessings mo, nga ititen mo kanyami iti naldaw-aldaw. Apo, pagyamanan mi iti kina salon at tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi Apo. Ket si kakat ti ay mangiturong kanya mi Apo. Kadagiti challenges nga masangwanan mi Apo ket si kakumati mang papigsa kanya mi. Ket agtultuloy ko mo Apo nga si kati